Уымӕй уӕлдай ма акци «Книга в подарок», зӕгъгӕ, уыд Дзӕуджыхъӕуы наукон чиныгдоны дӕр. Сбастой йӕ чиныг лӕвар кӕныны ӕппӕтадӕмон бонимӕ. Уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ, квесттӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Акцийы традицимӕ гӕсгӕ алы уазӕгӕн уыдис фадат йӕ уарзондӕр чиныг библиотекӕмӕ ӕрбахӕссын ӕмӕ ӕмӕ йӕ уым ныууадзын. Уыимӕ ма йӕ зӕрдӕмӕ цы чиныг фӕцыд, уый та йӕхицӕн райсын. Уыцы хъуыддагӕн ма сӕрмагонд ном дӕр ӕрхъуыды кодтой «Книжный фримаркет», зӕгъгӕ. Тӕрхӕгтыл фенӕн уыдис литературӕйы алыгъуызон жанрты фыст чингуытӕ, уырыссаг классикты уацмыстӕ, наукон чингуытӕ, детективтӕ ӕмӕ романтӕ. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм чингуытӕ лӕвар кӕныны ӕппӕтадӕмон бон. Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц 2012 азӕй фӕстӕмӕ. Абон дын ам фыццаг хатт, фӕлӕ дарддӕр ардӕм цӕудзынӕн мӕ бинонтимӕ, мӕ хотимӕ, ме фсымӕртимӕ ӕмӕ ӕмкъласонтимӕ. Адӕм сӕ цы чиныг сӕм фӕцыдис сӕ зӕрдӕмӕ, уый дӕттынц иннӕтӕн, цӕмӕй уыдон дӕр сӕ бакӕсой. Мӕхӕдӕг абон ӕрбахастон Агата Кристийы чиныг ӕмӕ Юрий Виноградовы. Чиныджы ис зонд.